Penblwydd hapus i'r Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol. Happy birthday to the NHS. 72 years of age today. 72 mlwydd oed heddiw. Ac yn ni'n dathlu'r ffaith bod Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol wedi cadw ni gyd yn fyw ac yn iach yn ystod y cyfnod cyfudus. We are celebrating today all of the efforts of all the members of the National Health Service who have kept us well during this COVID crisis. We have dressed up today because you dress up every single day in your masks and your scrubs and your helmets, and we appreciate that. Dyn ni wedi gwisgo fyny heddi mwyn cofnodi'r ffaith bod chi hefyd yn gwisgo lan bob diwrnod yn eich masgiau, eich scrubs a pob peth sydd yn cadw chi yn saff. Heddi mae trwmpedwr tydlu twt Steffan Raynor Owen yn mynd i gyfeilio i'r anthem genedlaethol. Today, Steffan Raynor Owen is going to be accompanying me on the national anthem, King's Road's very own tiny trumpeter. Diolch yn fawr.